Algienek i akcja. Te słuchaj, ciekawe co to jest takie wiele, ten budynek. Akcja. Te słuchaj, ciekawe co to jest takie wiele, ten budynek. Ty, Czekaj, cięcie. Grzegorz, akcja. ty, nie wiem, ale będzie się trzeba kogoś spytać, wiesz? Ty, bo wiele jest, no pół dziesiąty, ty. Dlatego grzeją. Akcja. Te, idzie jakiś warszawiuk, zaraz się spytamy. Możesz iść, Michał. Akcja. Halo, proszę pana, przepraszam najmocniej, Panie, co to jest za dom? To? No, To jest więzienie dla Hanysów. no ja, Akcja. no ja, bo na Goroli by było za mały. Widział, Tu jest pod słońce znowu. Akcja. no ja, bo na Goroli by mógł być za mały. Te, widziałeś go, co on to nam powiedział? No skurczybyka wyszło dogonić, się no poszło, już go nie wiem. Uciekł, skurkozy jadł, uciekł. Okej, akcja. Okej, idziemy. Fajnie, że te tasze też macie, to taki klimat robić z tymi taszami. Okej, chodźcie. Schody bo schody, ale te gelendry ruchome są. Gelendry Fajne. ruchome, tego jeszcze nie widział. Ja już słyszę o ruchomych słody, ale... Jest taka teoria, że dobrze jest inwestować w akcje spółek, których produkty lub usługi wykorzystuje się w codziennym życiu, bo dzięki temu wiemy, czy dobrze sobie radzą na rynku, czy też nie. Nie ma takich konsumpcyjnych spółek. Ginek na słody pójdź. Dobra, słuchaj, ale nie powiedziałeś mojego imienia i ty no powiedz jak oni tu ma... Ty, bo nam odjedzie zaraz. Ja zapomniał. Nie, to nie zapowie. No. Ty, Ginek, ale obejrzyj, genau choćby na grubie, Nie, nie? jeszcze raz. No, Aha, to bierzmy. no, jedziemy. Ty, patrz, choćby u nas na grubie, nie? Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.